Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia ya. Salam Mahaldani kah? Salam Madani ya. Salam daripada 3M Auto Workshop Alam Mesra ya, yang terletak di belakang Maybank Alam Mesra. Alhamdulillah penggambaran hari ini berkenaan dengan Saga BBT second generation 480 punya. 480 Hyundai. Alhamdulillah ini part 2 ya, part terakhir setelah kita overhaul dan kita ganti kabel harness. Jadi seperti biasa, apa-apa pekerjaan yang baik kita mulakan dengan bismillahirrahmanirrahim. Semoga pekerjaan yang baik itu dimuliakan dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hari ini kita ada penggambaran terakhir ya. Setelah kita uji di Kokol, alhamdulillah kereta ini oke sudah, dan shifting pun oke, tidak stuck di gear 3. Masalah kereta ini datang adalah masalah stuck di gear 3 dan clutch bagian gear 3-nya hangus. Ya, bagian clutch-nya itu ada hangus, dan alhamdulillah kita ganti crankcase, harness kabel yang putus, dan kita overhaul, hasilnya selesai lah. Alhamdulillah. Jadi sekarang ini mungkin part 1 kita sudah terangkan, mungkin kameramen mungkin boleh ke sini ya, untuk kita tengok part 1 ya. Kita tengok dia part 1 di sini, mungkin ada yang terlepas pandang, yaitu tajuk dia Saga BBT. Ini Saga BBT 480 lemas stuck di gear 3 saja, punca dan solusi. Untuk kita tengok apa fault code dia. Oke. Fault code dia yang sini kita tengok. Ini dia, ini kita tengok dulu keretanya masa dia keluar check engine. So ini dia. Ikut kelajuan, kereta akan merau, kereta akan berteriak lebih. Jadi di sini. Oke. So kita tidak perlu ganti, ini kita ganti harness dia. Di sini ada tulis tuh. Mana sudah ada ke sini. Dan untuk makluman, banyak di TikTok, dia tanya saya di TikTok saya, banyak yang bertengkar tentang ini model Hyundai ke Aisin, ada kata Aisin ke Hyundai. Banyak yang pertikaikan ini Aisin lah, oke lah. Sebab masa part 1 itu kita tidak nyatakan, tidak gambar jelas, sebab terlalu sibuk kita. Jadi kita hari ini sudah pasang habis, kereta ini sudah selesai. Dan kereta ini memang bukan Aisin lah, Hyundai ya. MC2 generasi kedua ya. Kalau kita nampak di sini, nampak ya. Oke, kita nampak nih perkataan Kia ya, mungkin kameramen boleh fokus ya, nampak nih. Nih Kia nih, Hyundai nih, H. Dia ada stick di depan lah. Aisin setakat ini belum pernah masuk dengan saya, jadi saya tidak pernah dibahas. Nampak nih, Kia ya. Boleh nampak ya? Ini Kia. Jadi terjawablah soalannya di TikTok saya, nanti saya akan share lagi di sini part 2. Dan juga mungkin ada komen-komen daripada kita punya peminat, adakah kereta ini 480 Hyundai kah ataupun 480 Aisin? Perbandingan dia sama saja, dia 480 dua-dua. Cuma biasanya Aisin adalah company untuk yalah Jepun punya, ini Korea punya lah, Hyundai Korea punya. Ya, Aisin memang Jepun punya lah, Toyota ya. Jadi enggak kisah dia pakai apa, yang penting bagi saya ialah yang lebih baik yang mana? Yang lebih baik sebenarnya adalah 480. Jarang masalah semput-semput, kadang-kadang dia melompat. Ini CVT punya perangai lah. Sebab kalau CVT dia tidak torque converter, dia hanya pakai damper saja. So dia sama dengan Saga FLX. So untuk generasi orang panggil MC2 ataupun 480, MC2 dia ada dua bagian lah, satu Aisin dengan Hyundai. Untuk gearbox yang kita buat ni adalah Hyundai. Dua-dua pun tahan, tapi sekiranya dibagi pilihan, saya tidak boleh bahas tu Aisin sebab belum pernah masuk. Setakat ini sebenarnya Hyundai pun oke juga. Cuma benda ini jadi masalah bukan sebab ketahanan, tetapi akibat kecuaian orang tu. Sebab kereta ini low watt. Kalau kita nampak kereta ini low watt saya masuk pun dah nampak nih. Low watt dan dia kena di bawah itu crankcase. Jadi nampak tayar dia ni low watt dan dia terlanggar batu. Inilah aja, kalau boleh janganlah low watt ya. Ni nampak ni dia terlanggar batu di bawah nih. Ini part 2 kita kasih tahu. Ini kereta ni low watt rendah. Saya tes keretanya pun macam saya kena macam mana kena goncang, macam begini-gini kita dalam. Nanti kita akan tes kereta ini adakah dia stuck atau tidak. Sekarang ini hanya revise balik. Yang mana yang kita ganti adalah seperti ini. Kita sudah overhaul, ganti yang crankcase di part 1 kita terangkan, dan kelas yang hangus kita akan terangkan juga di part 1 sudah hari itu, dan harness kita sudah ganti satu set dengan dia punya ini. Dan ini sangat mahal sebab dia ada sensor sekali di dalam sistem dia ni. Jadi ada satu sensor. So yang kita ganti drive shaft dan juga filter dia lah. Jadi kesimpulannya kereta ini kita sudah uji di Kokol, dan kita akan tes kereta ini adakah dia stuck di gear 1 dan adakah dia melompat, adakah dia termenung. Jadi sekarang ini kita akan tes kereta ini secara
luaran dulu, di mana kereta ini kita akan start, dan kameramen kita tengok kereta ini bergerak maju ke depan atau tidak. Kita akan start kereta ini. Jadi sekarang ini kereta ini sudah kita uji juga, cuma kita buat penggambaran part 2 untuk kita tunjukkan, ya. Adakah kereta ini bergerak dengan baik? Kadang-kadang kita sudah overhaul, melompat lah pula, jacking lah pula, ya. So kita akan start. Alright, kereta ini kita sudah start dan logo durian itu tidak ada. So mungkin polkot setakat ini tidak ada. Kameramen boleh ke sini dulu sebelum kita tengok di luar. Jadi kita tengok di sini. Kameramen boleh masuk dulu. Kita tengok. Ya, sekarang tiada sudah cek engine yang kita tengok ya. Nah, cek engine tiada, cek engine sorry. Logo durian tidak ada ya, logo yang ini. Sekejap. Oke, kita start begini. So tiada logo sini. Kalau ada logo durian tuh tidak nampak ya. Kalau dia ada masalah dia pasti akan keluar logo durian seperti ini. Nah, sekarang kita tengok nih. Kita tengok di sekarang ini kita tengok dia punya polkot, sebenarnya dia punya masalah di sinilah. Mungkin yang masalah pertama nih. Ini kita overhaul sudah, orang saya antar nih, kita overhaul nih kereta nih. Kita overhaul, ganti dia punya kelas semua, dan kereta ini sebenarnya kita sudah tengok polkot dia yang asal, ini yang asal punya polkot. Oke, sekejap. Dia perkataan dia keluar nih. Coba kameramen tengok. Dia kata apa namanya nih, siapa? Ini dia kata transmission bagian ini off ya, yaitu P0765 ya, P0765. Jadi masalahnya di sana itu ada kaitan dengan solenoid, tapi kita tidak ganti solenoid, kita ganti harness cable sebab kita tahu dia putus, cuma efeknya pada kelas lah. So seterusnya kita tengok di sini, dia punya masalah inilah. Kita tengok video dia seterusnya, inilah dia keluar logo nih. Oh, ini dia sudah tes yang mula-mula rosak tuh mana, sudah di part 1 boleh nampak. Inilah dia keluar nih logo check engine, dan juga inilah. So yang part 1 boleh tengok di sini ya, di part 1 kita ada nyatakan di part 1. Ini part 1 dia. Ini part 1 mungkin boleh tengok ya. Ini. Kita ganti clutch, ganti seal, dan kita kasih nih body wax lah. Tapi kalau kita tengok dia punya hitam-hitam nih, daripada permukaannya kita belum buka. Ini part 1 kita boleh nampak ya perbezaan ya. Kotor lah ya. Boleh nampak kameramen sini nih. Ini kotor. Ya, ini kotor ya. So, ini part 1 siapa beliannya mungkin terlepas pandang. Kita buka memang kita akan cuci ya. So yang lama pun kita tengok dia punya, tengok minyak dia. Lain juga lah dia punya minyaknya ada Jok. Ini part 1 ya. Aduh. Sorry lah, iklan kasih post dulu. Alright, ini kita nih. Kalau ada betul-betul kan. Oke, dia punya masalah sekarang. Bila dia tidak ini part 1 kita ada nyatakan apa polkot yang asal ya. 2025. Jadi penggambaran hari ini berkenaan dengan ini part 1. Perkataan third gear itu nama. Karena kereta berhenti tidak boleh third gear. So masalah gear. So itu isunya. So ini kita tengok dulu kereta yang masa dia keluar cek engine. Ini part 1 ya. Dia stuck di gear 3. Nah, dia sentiasa gear 3 walaupun berhenti yang sepatutnya gear 1 tuh. Nah, kita fokus di sini sekejap saya. Tuh. Jadi seolah-olah dia minta ganti body box, seolah-olah nak ganti barang lah. Ini kita gambar ini. Macam manual, kita start gear 3 saja. Jadi apa itu? So masalahnya sekarang ini kereta ini itulah dia stuck di gear 3 akibat daripada harness cable dia yang putus dan kesan jangka panjang, kelas pun jadi angus. Jadi sekarang kita sudah scan, mungkin kameramen boleh scan dulu sini. So kita tengok ECM ataupun TCM ya. Kita tengok TCM, tidak ada polkot ya, semua normal ya. Kita tengok normal semua, kita tengok read data stream. So no trouble code. So dalam sini pun screen tiada sudah logo durian tuh. Tiada screen apa-apa. So tiada. So sekarang ini kita tengok data stream, kita akan gerakkan dulu kereta ini. Sementara itu kita pilih dulu data stream, tengok pertukaran gear, oil temperature, dan kita tengok speed dia. Kita tengok shift position serta select nih. So kita akan tengok semua. Oke, temperature sekarang 40 habis baru hidup. So RPM lebih kurang inilah. So shift position sekarang adalah P, betul. Pergi P kameramen ya. Di sini pun P ya. Takut nanti di screen lain
di scanner lain sini P. Ya, so kita akan masuk, kita akan gerak dan boleh kameramen tengok sini. So sekarang kedudukan gear, asalnya kereta ini gear 3 ya. Kalau kita stop begini, sekarang kita reverse dulu. Kita reverse, kita tengok ada tak dia bergegar ke tiada ya. Tiada gegar ya. Sekarang kita tengok gerak tiada ya. Kita maju depan, dia akan start gear 1 ya. Coba first gear 1 ya. Kalau yang asal kan gear 3. Sekarang dia start ke gear 1. So mungkin kameramen boleh nampak pergerakan di luar ya, boleh ya. Aku maju ke depan dan tengok tayar itu dia tidak termenung lah. Jadi sekarang ini kita try dulu. Kaki saya tidak payah kita res minyak ya. Boleh kita bawa pergi di ya, kita akan jalan sekejap. Ya, kita bawa pergi di gear 1, tengok di luar, kita gerak ya. Kita gerak tanpa tekan minyak, dia jalan sendiri ya. Pak. Oke. Tengok kaki saya di bawah, kita tidak anu. Kita lepas tu kita reverse. Ya, kita bawa. Kita tengok. Tengok pergerakan dia. Tengok kaki saya, nampak tak kaki di bawah tu? Saya tidak tekan minyak, dia gerak ya. Tengok. Dia gerak ya. So mungkin kameramen boleh tengok, takut orang bilang edit. Mungkin minta tolong kamera kita keluar dulu sekejap untuk tengok pergerakan dia. Dan kita akan tutup bonet lah. Alright, jadi kita akan maju. Reverse dulu. Oke, reverse. Dan kita akan maju, tengok tayar. Alright, jadi sekarang ni alhamdulillah kereta ini oke, dan kita akan tutup bonet dulu. Untuk kita gerakkan, buat pergerakan jalan. Oke, assalamualaikum Jadi tengok mikrofon oke. Kita blinking. Jadi sekarang ini kita mau tahu ciri-ciri gearbox yang bagus. Bila dia masuk D, tidak melompat. Masuk R, tidak melompat atau tidak jacking. Ataupun yang kedua, tidak boleh delay. Ataupun dia termenung dulu. So sekarang ini selepas kita overhaul, kita mau nampak semua benda ni. Yang ketiga, ciri-ciri gearbox yang bagus, shifting bagus. 1, 2, 3. Mesti bertukar dengan baik, mengikut kelajuan, mengikut kelajuan. Dan yang keempat, bila berhenti sejak mesti start gear 1. Jadi sekarang kita tengok D. Ya, paham? Di sini kita tengok D. Reverse dulu ya. Adakah dia sentap? R tidak sentap dia steady ya. Aircon tengah hidup beban bertambah, aircon hidup, beban tidak bertambah. Kita akan mulai N lagi, kita akan tengok, kita akan masuk R, tidak sentap ya. Lepas tu kita masuk D, sini kita tengok ni, tengok juga di sini kita masuk apa tadi, R, tengok macam tidak, ini kita keluar balik dulu, hold dulu senyum. Oke, jadi sekarang ini kita pergi P, sekarang N ataupun ni kita tengok di scanner ya. Di scanner kita pergi P, sekarang kita pergi R, dia keluar R. Dan di sini pun dia keluar R dan tidak bergerak, kita tengok R nampak R. So kita masuk pergi D, tidak bergegar ya. Ini pergi D dan dia mesti first gear. Tuh. Yang asalkan dia gear 3. Jadi ini gear 3. Jadi sekarang ini first gear. So kita akan jalan, dan paling penting sebenarnya kereta ini tidak ada jacking ya. Kita sekarang kita masuk pergi N balik, kita pergi R, tiada sentap ya, air tenang lepas tu kita masuk pergi N, ni D, dia tidak gegar ya. Di sini pun D, sini pun bawah D, di sini pun D ya, tu D. So kita akan reverse, kita akan jalan teknik kereta. So kita akan jalan dan kita akan tes lah kereta. Sebenarnya kereta ini low watt Jadi bagi aku lah, ini secara pribadi, bukan pandangan siapa-siapa. Kalau boleh janganlah low watt. Kita kereta ini auto. Bila auto kosnya sangat tinggi. Yang case dia ni dia terlanggar batu nih. Jadi kita akan reverse dan kita tengok kaki saya tidak payah tekan minyak. Ciri-ciri gearbox yang bagus, token batu yang bagus, ya tidak payah tekan minyak. Dia akan jalan sendiri, nampak? Dia akan jalan sendiri gitu. Kita akan pusing ya. Kameramen boleh tengok tepi sikit. Oke, alright. Alright, kita akan masuk di alright, dan dia akan first gear. Ya, oke, first gear. Ya, dia mesti first gear. Dia tidak boleh gear 3. Yang asal dia gear 3 ya. Sekejap, kasih hold dulu, saya cari itu videonya. Alright, jadi sekarang ini adalah yang sebelum kita bikin, dia kedudukan gear 3 ya. Kita tengok kameramen mungkin boleh fokus di sini.
walaupun sudah Nampak? ke Dandi. Kita tengok sini dia mula-mula. Sekarang lihat timbul tuh belakang tuh lah, durian tuh. Sekarang saya berhenti. Kita lihat timbul tuh kedudukan gear 3 lah. Walaupun sudah ke Dandi, berhenti gear 3. Oke. Jadi gear 3 nih nampak nih. Alright, jadi sekarang ini kita bezakan gear kita masuk di keadaan statik begini, dia gear 1 juga. Oke, kita masuk di gear 1 ya. Yang asal gear 3 betul, kita compare di sini video. Nampak nih. Sorry lah, saya punya topi tiada. So, kita nampak di gear 3 nih nah. Tuh. Oke, gear 3 ya. Kameramen boleh fokus di sini gear 3 ya. Tuh gear 3 ya. Sekarang shift position gear 3 betul. Ini gas position gear 1 So dia normal lah. So kita akan jalan lagi tes kereta ni, adakah temperature okey ke tidak. So kita akan jalan. Cuma handbrake-nya ni tinggi sangat. Coba kameramen tengok sini. Handbrake dia sampai ke langit. Ini brake dalam belakang lah, kena brake shoe di belakang, kena adjust. Ataupun mungkin brake shoe-nya sudah habis. So kita jalan bagian gearbox, itu bagian kita. So kita akan gerak. Dan pastikan shifting tu bagus. Daripada gear 1 dia tukar gigi 2, ikut kelajuan ya. Gear 3 itu ciri-ciri gearbox yang bagus. So sekarang kita bergerak. Dan kita alihkan air sebab dia mengganggu mata saya. Alright, kita akan tekan emergency untuk kita uji. Takut nanti kita uji orang rest-rest, kita minta puji pula. Nah, kita sengaja uji kereta ni, adakah kereta ni normal. So pertukaran gear dia tukar 1, sekarang berhenti dia mesti 1. Kalau kita jalan dia mesti 2, 3 ikut kilometer ya. Sebab itu adanya ada output sensor, input sensor, semua itu perlu ada. So sekarang ini kita terus ya. Alright, jadi saya sekarang ini cuma ni kereta lowot. Coba tengok saya punya gerakan kalau jumpa lubang ya, macam saya kena goncang di dalam. Itulah saya bilang ini lowot ni dia banyak efek ya, dia akan rosakkan mounting engine, dia akan rosakkan body tempat mounting engine, duduk dia keras. Dan kalau dia sudah lowot begini, nah kita kena goncang-goncang macam kita naik kuda ni. Begini-gini kita di dalam tu. Aduh, sakit kepala. Tapi mungkin minat dorang kan apa boleh buat lah. Tapi gara-gara dia lowot ni terlalu rendah, dia terlanggar batu, jadi efeknya lagi besar. Jadi kalau boleh kalau boleh standard saja lah, jangan juga terlalu tinggi kereta. Jadi niat dorang mungkin ini lowot-lowot supaya kondring tu bagus. Kalau bagi saya tidak payah ubah lah. Itu peribadi saya punya pandangan. Sebab kenapa bila lowot ni, satu kita akan jadi keras. Dia akan impact pada body itu sendiri. Impact pada body mungkin pada bearing, pergi body chassis itu sendiri, siap mounting duduk dekat body. Jadi keras, terlampau keras pun boleh jadi. Jadi kita fokus pada gearbox saja lah. Oke, sekarang gear 1. Selingan saja ya. Kita akan jalan. Alright, kita akan jalan, kita akan laju ya. Kita tengok gear okey ke tidak ya. Oke, gear 1, 2, tengok. Oke, pergerakan gigi 3. Oke, cantik juga ya. Gear 4. Oke, gear 4. Dia sampai 4 gear saja lah ya. Anda ada sampai gear 5 nih kereta, 4 speed saja. Jadi kita tengok, oke, bila kita laju begini, kita berhenti saja, dia mesti jatuh pergi gear 1. Kita break, dia mesti berhenti saja, mesti gear 1. Betul? Gear 1. Itu yang betul. Normal. Ya. Jadi kereta yang normal, mesti dia gear 1. So, sekarang ini kita akan jalan. Kita akan tes kereta. Semuanya kereta ini sudah diuji di Kokol. Nanti kita akan bagi tengok di Kokol lah. So, sekarang kita stop. Alright, gear 1 ya, betul ya. Jadi kita akan gasak ini kereta sampai ke 100 sana untuk kita tengok temperaturenya dan dia masih normal. Temperature normal paling bagus adalah di bawah 100 Celsius, maksimum 120 untuk AT. Kalau CVT mesti 100 saja, tidak boleh lebih. So sekarang kita akan uji, kita akan laju. Oke. Oke, kameramen boleh fokus pada kilometer ya. Oke, sekarang kita tengok. Cuma ini kereta minyak hitam pun mau tukar lah. Dia punya pedal gear pun macam keras ya ini kereta, terlalu banyak. Spring keras, absorber keras, semua keras. Duitnya pun keras. Kita tengok 100 ke tidak? Atau sampai ke tidak 100. Jadi kita start. Oke, bila laju macam mana pun, bila berhenti saya begini, mesti turun gear 1. Betul? Tadi gear 4 kan? So begitu caranya. Kita mau tahu gearbox ni okey. Satu, pertukaran gear shifting tu bagus. Berhenti saya statik, dia mesti gear 1. Itu penting. Yang hari itu dia gear 3 hangus tu, kelas bagian gear 3 dalam tu.
So kena ganti semula, alang-alang sudah barai kan. Jadi sekarang ini kita tengok nih, gear 4 ya. Masalahnya sekarang berdengung sebelah kanan nih. Ini gara-gara impact terlampau low watt. Jadi bila low watt dia tidak dapat absorb semua, dia akan hantam body, hantam mounting, hantam bearing, semua dia hantam. Ball joint low arm dia hantam, sebab benda ini keras. Bila dia keras, dia akan impact pada benda-benda yang ada di dalam kereta ini sendiri, termasuk kita drivernya. Macam kita naik kuda. Tapi itu kita tidak boleh bahas panjang lebar sangatlah, itu selera kamu, duit kamu. Cuma kita bahas apakah implikasi orang low watt nih. Implikasi ketara sekarang ialah kerangkes terlanggar batu. Ya, kalau tinggi sikit mungkin ada sedikit lah dia punya apa istilahnya orang bilang tahap keselamatan tu ada jauh sikit lah ya daripada low watt ni. Low watt ni bukan gearbox saya dihantam, takut enjin pun dihantam. Tapi kalau mau low watt juga itu terpulang dengan anda. Saya cuma memberi pandangan keburukan dia kalau kita low watt ni ya. Kita di dalam kereta ni macam kita naik kuda. Okey, sekarang ni kita akan test lagi kereta ni. Berhenti, adakah dia gear 1? Sekarang gear 4 Okey, saya 3, gear 1, berhenti. Okey, itu yang penting. Ya, jadi kita akan jalan kereta, kita akan teruskan. Gear 1, kita jalan. Temperature kena tengok temperature steady ya. So oil cooler bagus ya. Sebab ini kereta dia pakai oil cooler air. Dia bukan guna udara macam Saga FLX. Ya, macam CBT4 Saga BBT first generation MC1 dia menggunakan air cooler, bukan water cooler ya, air. Yang ini guna air. Ya, tapi keraslah badannya nih. Ya, jadi macam kita kena pukul dalam kereta ni, keras badannya. Aku tes pikokol pun air, dah selesa saya. Tapi terpaksa aja kita uji untuk kita tahu sama ada kereta ni boleh diserah ataupun tidak. Sekali lagi kita akan uji, tengok temperature fokus. Dan kita akan berhenti gear 1 enggak? Okey, jangan berhenti gear 1. So, temperature steady ya, 68. Dia jangan lebih 120 saja. Paling cantik 100 ke bawah. Maksimum 12 ya. Okey, kita akan jalan. Ya. Gear cedap ke tidak? Ya, pedal gear, pedal reverse-nya pun keras. Atau apa juga orang letak ni semua jadi keras. Rosak pun keras juga duitnya. Begitu bos. Okey, kita tengok sekarang 80 saja. Gear 4. Kita mau laju pun tak boleh, runabout depan. Kameraman tengok kilometer. Terpaksa kita berhenti. Runabout ke gear 1. So kita akan teruskan. Ini adalah terakhir punya ujian. Besok kita buat 2 kali ujian saja. Cuma kereta ni aku dah selesai sebab dia sakit badan saya di dalam ni. Keras absorbernya. Ya, kalau bagi saya janganlah bawa keras-keras badan tu. Load. Nanti kesian. Absorber cepat rosak. Absorber mounting lah. Sebab dia impact terlampau keras. Knuckle, ball joint low arm. Ball joint low arm tu dia ada ball joint dalam tu, dia impactnya terlampau kuat. Semua impact tu akan lari ke komponen-komponen besi tadilah. Kecuali rumah kita ni ataupun kawasan kita ni semua rata, ada bonggol, jalan raya bagus. Mungkin okey lah kalau low ni. Tapi itulah, masing-masing ada orang punya hobi kan. Tapi secara peribadinya low ni bagi saya lah, ini pandangan saya, minta maaf ya, banyak keburukannya daripada kelebihan dia. Ya, yang untung tu kedai yang bikin low lah. Cornering kenapa jauh mau laju-laju kan? Ya, memanglah dia membuang kalau terlampau laju kan. Sebab memang desain bukan untuk kita laju, untuk kita cari makan saja kereta ni. So kita sekarang ini kita akan uji terakhir sebelum kita masuk ke bengkel. Dan kereta ini kita tengok cantik ya. Paling tinggi pun 72 sekarang dia naik. Jadi kita uji hari itu dia 96 di kokol ya. Jadi sekarang ini kita tengok di kokol. Si kameramen boleh tengok yang saya di kokol lah, kita sudah uji. So kita berhenti dulu sekejap untuk kita share gambar-gambar. Okey, kita share gambar yang di kokol ya. Kita tengok, mungkin kameramen hold dulu sekejap, kita cari. Okey, sekarang ini saya di kokol. Ini saya di kokol lah. Sampai di kokol lah. Di kokol hill ada, saya buat kokol hewan ya. Terus sini, so sekarang kita menuju ke puncak dia lah. Terus saja kita mau ni satu tangan ni. Oke, itu gambar yang pertama. So kita di kokol juga, kita ada uji di sini. Sana. Sampai ya. Di kokol yang berkabus tidak nampak sudah kedai ya. Kita akan ke sini lah.
kabus-kabus. Oke, kita nampak nih. Lepas itu kita tengok temperature dia masa di atas. Ini temperature dia. Nah, kita sudah sampai di kokol, baca temperature 97. 97 ah. So, kokol tinggi. Atau kameramen boleh tengok. 97. Speed dengan input speed lebih kurang sama, mesti mau sama. Lebih kurang tidak apa. 97. So, dia masih normal lah. Kita sudah sampai ya. So, keretanya oke lah setakat ni. Barang gear pun oke. So, ini adalah untuk rujukan YouTube saya, tidak boleh nampak plate number. So kita nampak ni kereta sudah. So kita di kedai lah. So itu saja untuk di kokol hari ini. Mungkin kita menganggap bahwa kereta ini siap dan boleh kita serah insyaAllah. So kita akan balik ke kita akan uji kereta ini sekali lagi. Dan di kokol saya rasa sudah cukup sebenarnya. Tanah rata ini lebih okey lah, sebab kokol pun dia okey, apalagi kalau tanah rata kan. Cuma kereta ini kena jaga minyak enjin dia, ya. Kita kena jaga suspensionnya, paling penting bagi aku. Suspension sekarang dia ganti load. Saya nasihatkan lah, bukan semestinya ini nasihat saya. Kalau boleh janganlah pakai load, nanti impaknya lagi besar, ya. Satu impact pada enjin itu sendiri, takut terlanggar lagi batu crankcase bagian enjin pula. Sekarang ini yang kena ini crankcase bahagian gearbox. Sebab oil sump ada dua, oil sump engine dengan oil sump gearbox. Yang terkena batu sekarang ni oil sump gearbox. Jadi kalau kita takut-takut nanti kalau kita load lagi, satu memang kita tidak selesa lah. Kalau saya tidak selesa, saya macam kita kena injut. Coba tengok saya ni, tengok lubang tu. Nah, kita masuk ni. Tak tahu kameramen nampak tak? Kita punya badan tu macam kena goncang di dalam. Jadi saya pergi uji di kokol pun saya jadi lambat sampai di office gara-gara terlampau tergoncang-goncang ni. Ya. Nah, kalau kita nampak ni ya. Nah, macam mana sudah gaya aku ni, macam kita naik person. Tahu person di estate tu kah? Macam kita naik itu kereta Kubota tu yang tiada spring tu. Begitulah dia punya apa nama? Sedangkan ini alam mesra ni, bukan kita masuk dalam kampung ni, alam mesra ni. Tapi kita memandu macam kita masuk dalam jalan estate. Ya, dia punya exhaust terlampau keras. Ya. Dan bearing pun sebelah kanannya ada bunyi berdengung ni. Mungkin pecah lah. Bukanlah pecah, dia ada sudah luka sebab impact terlampau ni. Kita pun tidak boleh bikin benda yang kita tidak maklumkan dengan customer dan tidak dipersetujui. Kita buat gearbox saja dulu. Okey. So ini sekadar selingan saja. Itu hak anda sebagai orang yang suka load. Bagi saya, ya tidak salah untuk kita mengubah kendaraan, tapi pastikan dia tidak merugikan anda sendirilah. Sampai terlanggar batu, kita pun di dalam kereta macam kena goncang-goncang ni. Jadi tu itu low ambol joint tu bunyi tu kalau langgar lubang. Sekejap saya langgar. Betul-betul kita kena slow lah, ya, betul-betul slow lah, ya. Ya, kita pun tergoncang-goncang. Atau dalam kamera kadang-kadang tak nampak, tapi suara saya dengar tu bergegar tu gara-gara goncangan ni kereta. Jadi itu saja penggambaran hari ini. Cuma kita punya niat ni ya, sekadar selingan saja. Tujuan utama kita penggambaran untuk menentukan sama ada kereta obol ni berjaya ataupun tidak. Alhamdulillah berjaya, dan mudah-mudahan owner ni murah rezekinya. Mudah-mudahan dipermudahkan urusan orang ni. Jadi kita ni sebagai pemain hanya membuat yang terbaik, sebuat gearbox secara terbaik saja. Jadi mohon maaf jika ada kata-kata saya agak yang terkasar bahasa ataupun tersindir kah, tiada niat. Cuma kita mau cakap ni untuk yang lebih baik lah, ya. Kalau boleh lah kan, janganlah terlampau lowot-lowot. Pergi dalam standard tu lagi sedap sebenarnya, ya. Jadi siapa yang selalu live dengan saya, dia tahu saya punya komen tu macam mana. Saya tidak suka mengubah kenderaan yang dari kilang, ya. Jadi bagi saya itu saja. Mohon maaf sekali lagi jika ada yang tidak sedap kah atau bagaimana. Saya itu hanya pandangan pribadi saya saja. Oke, dan juga dicampur dengan teknikal sedikit lah, ya. Jadi kita sudah sampai di bengkel. Jadi sekiranya konten ini bagus, jangan lupa subscribe, like ataupun share ataupun komen. Mungkin juga anda pengguna kenderaan Saga BBT MC2. MC2 maknanya generasi kedua. Kalau MC1 tu dia guna CVT. Jadi itu saya. Jangan lupa komen, subscribe dengan share lah. Oke. Assalamualaikum. Bye bye. Thank you.